Канмалли кунсенче Ҫӗрпӳ хули 425-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлать. Хула ҫыннисем вара парнесем илме пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта сывлӑх клиники ӗҫлеме пуҫларӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Ну его зовем, что рядом с ним теплее лета. Сывлӑх уҫҫи строительство организацийӗнчен клиника пуҫлӑхне куҫать те ҫак самантран медицина центрӗ пациентсене йышӑнма хатӗр. Хӗрлӗ хӑйӑва Ҫӗрпӳ хулинче пурӑнакан ачасем касаҫҫӗ. Кунта чылайӑшӗ ҫемйипех килнӗ. Центрта чи пӗчӗккисене те, аслӑ ӑрӑва та хапӑл. Таса, этот, хитре, весь йӗркеллӗ туса пӗтернӗ. Пире аякра мар ӗнтӗ, районный та, но пире кунта килӗшет. Сывалмалла кунта. Пире тем более эпир ведь пире кирлӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫынсем ҫав таранччен слабо нужне нумай куртӑмӑр. Спасибо пирӗншӗн ҫавна туса панӑшӑн. Эпир ҫӑмӑллӑх кӗтетпӗр вӗсенчен. Анализсем пама ҫӑмӑл ӗнтӗ. Сразу кӗрен, пурте пулать. Ансат халӑх ӗнтӗ. Ну, темиҫе ҫӳремелле мар, пӗрре килсех пурне те туса параҫҫӗ иккен. Центр уҫӑлнӑ кун юн биохимине тӳлевсӗрех тӗрӗслеме май пулчӗ. Пӗрремӗш клиентсен йышӗнче район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Артамонов. Диагностикӑна кунта уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пур анализа та пӗр кунта. Клиника ҫакӑн пек девизпа ӗҫлет. Центрта ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑ. Лазурит иммунофермент анализаторӗ акӑ пӗр сехетре 160 анализ тума пултарать. Вӑл шутра тӗрлӗ гепатит тата онкомаркерсем. Район больницинче кун пек анализ ҫуккӑ, тумаҫҫӗ пӗр анализ та. Илсе кайнӑ Шупашкара, Шупашкарта икӗ эрне максимум анализ результатне кӗтнӗ. Халӗ эпир илсе килсен сехет хушшинче анализ туса кӑларса паратпӑр. Ҫӗрпӳсем халӗ кирек хӑш кун тата черетсӗрех тӗрлӗ органа ультрасасӑпа тӗрӗслеме тата гастроскопи тума пултараҫҫӗ. Тухтӑрсем ҫийӗнчех диагноз лартса сиплев палӑртаҫҫӗ. Ялтан килекенсемшӗн тата ӗҫлекенсемшӗн уйрӑмах меллӗ ку. Кунтах сипленме те май пур, пилӗк вырӑнлӑ стационар ӗҫлет. Озонотерапи аппарачӗ пурришӗн уйрӑмах хӗпӗртеҫҫӗ ҫӗрпӳсем. Чӗре, ӳпке чирӗсемпе аптӑракансемшӗн усӑллӑ вӑл. Паян кислород ҫитменнипе хулара пурӑнакансем ҫеҫ мар, ялтисем те аптӑраҫҫӗ. Ҫавна май организм вӑйсӑрланать, чир-чӗре парӑнать. Кун пек чухне шӑпах озон ҫӑлӑнӑҫ вырӑнӗнче. Экскурси вӗҫленнӗ тӗле анализсем хатӗр. Сергей Артамонов медицина центрӗ уҫӑлни халӑха ҫӑмӑллӑх кӳнипе танах район аталанӑвне те тӳпе хывнине палӑртать. Хуть те мӗнле объект уҫсан та вӑл пӗлтерӗшлӗ паянхи кун. Ҫак пӗчӗк больницӑра кӑна 15 ҫын ӗҫ вырӑнӗ хутшӑнать. Ҫӗрпӳре пурӑнакансем сывлӑх клиникин ӗҫне паянах хак пама пултараҫҫӗ. Вӑл вырсарни кунсӑр пуҫне кашни кунах сакӑр сехетрен 19 сехетченех халӑха йышӑнать.